Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Mustafa Angler di channel Mancing Maknyos. Oke, pada kesempatan kali ini seperti biasa saya mau casting lagi nih. Untuk spot kita di perumahan saja ini. Ini masih di depan rumah, di komplek-komplek saja, nggak bisa jauh. Soalnya alhamdulillah banyak pesanan kodok. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada teman-teman subscriber Mancing Maknyos karena telah mendukung channel ini sampai saat ini. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Bagi teman-teman yang baru gabung, jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Untuk set peralatan seperti biasa nanti saya cantumkan di deskripsi. Kalau soprok saya ya ganti-ganti lah, soprok buatan saya sendiri, Mitra Lur. Oke, langsung saja. Ini ya, hari ini saya mau pakai tripod ya, mudah-mudahan ada cintanya. Oke, langsung saja mancing Maknyos. Kecil bosku. Nah, kita rilis aja. Situ tadi dapat. Sip.
Bos. Alah, colan. Aduh. Kocolan kedua nah. Kecil. Rilis saja. Gini waknya. Nah. Habis saya iwaknya situ nuk terus. Iya.